Bos. Bos Dian. Yang dibilang Edo benar. Karena kita udah cari keberadaan Reva, tapi kita nggak nemuin petunjuk mengenai Reva. Iya. Lo udah berusaha maksimal dan gak menemukan keberadaan Reva, iya. Reva itu adek gua, lo harus nyari sampai ketemu. Eh, kaka, ko so elo. Itu bosan itu. Bosan. Jadi logat jatuh bangun, kawan. Soalnya botong orang timur, jadi mau kental betul-betul. Asli, kalau orang Jawa berat. Kalau mau nggak, kayaknya aku taruh saja. Halo basodara samua, terima kasih sudah klik video ini. Beta numpang iklan sadikit e, karena kalo sonde iklan berarti ya tau sendiri. Oke, bapa mama basodara samua, hari ini beta mau kasi tau sebuah produk dari Scarlett, yaitu adalah Fragrance Brightening Body Lotion. Yang ini aromanya freshy, dan yang ini adalah Fragrance Brightening Body Lotion aroma romansa. Oke, bapa mama basodara semua. Jadi, dua body lotion ini adalah produk dari Scarlett yang mengandung vitamin E, glutathione, dan niacinamide. Dan kegunaannya adalah membantu menjaga kelembaban tubuh dan mencegah paparan sinar matahari yang menyengat, dan bisa menutrisi tubuh dengan kandungan terbaiknya dan menyegarkan dan memberikan keharuman tahan lama. Dan yang pasti, kedua produk body lotion atau hand body dari Scarlett ini aman digunakan oleh semua umur, ibu menyusui, ibu hamil, laki-laki, anak-anak juga bisa menggunakan dua produk ini karena ini tidak pernah diuji coba pada binatang dan sudah lolos uji dari Badan POM Indonesia, bapa mama saudara semua. Oke, kotong lanjut videonya. Terima kasih. Halo, bapa mama basodara samua, ketemu lagi di Pasiar Oto. Gas, gas jang rem. Gas jang rem. Enak sekali, luar biasa sekali. Hari ini kotong ditemani ini kembali ke Soe. Karena minggu lalu di Soe. Oke, ini botong di Kota Dingin. Jadi kalau memang botong son ada pasangan agak ribet. Oh, baru mulai sa su omong pasangan ni, kayaknya kotong bahaya ni. Kotong lagi di Solo. Soelo. Soelo kase. Oke, ini hari kotong di Soe dan kotong ditemani oleh Kaka Osni. Oke, beta Osni Hun. Osni Hun. Beta kelahiran Ayatoen, lebih tepatnya Kecamatan Kuanfatu. Itu di mana tu, Kak? Weh, itu di gunung pung pi. Pokoknya di atas gunung, kalau tiap malam kayaknya botong bisa. Kalau dari Soe, kotong arah ke mana? Ke Kefa atau balik ke Kupang atau ke Fatumnasi? Weh, kalau dari Soe botong sampe cabang Oekamusa. Oekamusa tu di mana? Oekamusa tu di mana? Ini Kaka Randi. Di mana? Om Randi, tolong dolo e. Ya, arah-arah mau di batas kota Soe itu. Belok kanan. Kalau kiri menuju Niki-Niki, arah Kefa tu, kaka. Dia kanan, dia kanan. Oh, oke, oke. Kanan. Siap, siap, siap. Jadi asli situ ya? Asli. Beta, sorry, sebenarnya kalau asli Niki-Niki, hanya kan buat orang tua dulu badagang, jadi dong tinggal di Kuanfatu su, artinya di Ayatoen tu su 34 tahun. Wih. Jadi botong lahir situ. Beta anak asli situ, Ayatoen. Jadi Ayatoen tu Desa Taupi, Kecamatan Kuanfatu, Kabupaten Timor Tengah Selatan. Ya, lebih tepatnya Provinsi Nusa Tenggara Timur, Kupang. Asik, ini NTT, Pak. Siap. Oke, untuk bapa mama, basodara dong yang belum kenal beliau, beliau ini mungkin yang mama-mama dong yang suka nonton sinetron pasti ini muka pasti su sangat familiar lah. Kemarin sama kayak Om Tommy, pasti dong muka tu di layar kaca pasti sudah sering lah katong lihat, tapi banyak yang belum tahu kalau dong ini kotong pu ana NTT. Siap. Oke. Katong ana asli Atoin Meto, jadi memang Atoin Meto, Pak, jagung bose. Siap, katema kaka. Katema. Oke, Kaka Osing ini sudah terlibat di beberapa sinetron e, kaka. Apa-apa sa, kaka? Aduh, puji Tuhan, beta memulai karir itu tahun 2017, Om Jo. 2000? 17. 17, berarti 5 tahun lalu. Iya. Iya. Tapi sempat vakum. Sempat vakum. Karena beta sempat pulang bulan Desember 2017 tu beta pulang. Setelah itu beta son balik. Son balik sana. Beta son balik Kupang karena waktu itu beta, yang beta ini dulu juga calon angkatan. Nah, me dulu cita-cita jadi angkatan e? Angkatan. Jadi, tapi beta mulai dari polisi, beta tes polisi son tembus, beta tes tentara. Tentara 2019 son tembus, beta langsung gas Jakarta lai. Itu memang jadi, ya, semua tu Tuhan su atur. Ya. Botong siap tarima. Intinya botong gas tarus. Gas tarus, jang rem. Jang rem. Jadi su berapa banyak sinetron? Salah satu yang populer itu Anak Jalanan, ya? Untuk saat ini yang populer, lebih tepatnya Anak Jalanan Anyo Begening itu tayang di GTV. GTV itu dulu Global. Oh, GTV, iya, iya, betul, GTV. Betul, betul. Kalau dulu Global, sekarang GTV. Iya. Jadi, puji Tuhan beta memulai karir di Anak Jalanan sampai hari ini. Tapi beta sementara beta cuti. Cuti, ya? Beta cuti karena ada tali orang tua di Soe. Oh. Lebih tepatnya Kuanfatu. Lebih tepatnya Kuanfatu. Luar biasa sekali. Kuanfatu. Inilah ada apa di Kuanfatu? Kotong kayaknya musti pi ini. Musti pi ini, satu kali kotong. Asik, kotong pasir oto, pi sampe sana, enak deh. Enak ni. Ayo kotong pulang juga kayaknya berat. Kalau hujan kayaknya kotong nginap. Kotong nginap. Jadi ini 2017 tu beta mulai karir di dunia entertain, lebih tepatnya sinetron, beta casting. Oh, casting. Dulu awalnya beta casting, beta juga penasaran. Maksudnya bukti nyata artis-artis top ni, dong pung kehebatan ni apa, dong punya skill. Kenapa ni botong ni ana timur son bisa? Oh, siap. Maksudnya beta, ya, percaya diri bahwa botong anak Tuhan Yesus, botong anak Tuhan, botong pasti bisa, Kaka Jo. Pasti bisa. Kalo sonde kalah dari dong, e. Intinya botong, ya, percaya diri. Betul. Punya tekad yang kuat, botong maju, pantang mundur lah. Asik. Sudah, beta mulai casting-casting dulu, beta awal casting Sinemart. Sinemart, itu. Tapi beta son lolos. Son lolos awal. Terus, terus? Langsung itu hari pun son diterima. Beta datang di MD, MD Entertainment, son lolos. Di banyak PH sih yang beta datangin. Tapi setelah itu, beta penasaran, beta datang di lokasi syuting, itu tempat namanya Studio Persari. Dulu terkenal dengan yang sering syuting di situ tu PH Genta Buana. Dulu zaman botong masih kecil-kecil itu sering syuting Indosiar. Film-film apa? Kolosal dong. Oh, iya, iya, iya. Ada di situ. Iya. Jadi beta datang dulu di situ ada syuting apa, sinetron Jodoh Wasiat Bapa. Jodoh Wasiat. Jodoh Wasiat Bapa. Jadi beta datang, be nonton, be duduk nonton-nonton. Orang sekedar lewat ju enak ni. Jadi pas di situ beta bilang, "Orang lewat ju maso TV, biar baju deng muka talinga kelihatan sadiki ju." Itu ju yang penting maso. Nah, dulu botong ju belum paham-paham YouTube dong, botong ju. Ya, zaman itu belum terlalu, belum terlalu tren to. Ya, mungkin orang lain, mungkin di luar-luar sana dong sudah, tapi ya, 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 terus, terus, kayak. Sudah, akhirnya beta bilang sutradara, be nonton-nonton begini, be langsung datang di sutradara. "Kaka, mohon izin," be pake bahasa logat jatoh bangun, kawan. Soalnya botong orang timur, jadi mau kental betul-betul. Asli, kalo orang Jawa, kalo mau gaga, kayaknya aku taruh saja. Jadi akhirnya be bilang sutradara, "Ini mohon izin, Pak Sutradara." Wih, mohon izin ini dia ju pikir-pikir ini. Anggota. Anggota. Wih, waktu itu baru gugur tes. Iya, iya. Baru postur ada lah. Ada satu bae itu. Sur, baptua bilang niat apa datang sini? Be bilang, ini bapak sutradara, beta mau syuting. Beta ni pengen, be langsung tunjuk, be bilang yang sementara syuting. Be ju kepengen seperti mereka. Be ju ni mau ke dong. Akhirnya baptua bilang, lu punya skill apa? Langsung tanya. Be bilang be bisa akting. Dia bilang, coba lu marah. Be bilang, lu marah ni karena orang. Oh, karena kotong mama. Kotong hampir basarempet, kotong su bakalai. Su bakalai. Sudah, beta akting marah sampe akting manangis. Wih. Nah, manangis beta ingat beta pung mama almarhumah. Oh. Jadi akhirnya beta bisa manangis. Langsung manangis itu. Langsung manangis itu saat ju. Ih, banyak orang yang nonton beta. Nah, terus, terus, tapi beta tetap berusaha, maksudnya tetap kontrol, tetap kuat, tetap artinya seolah-olah beta lagi akting. Sudah, akhirnya sutradara bilang, sekarang lu syuting jadi debt collector. Langsung memang itu, langsung saat itu. Lulus memang itu. Tapi sabar, sabar, sebelum kaka lanjut ya. Itu kaka pi situ tadi kaka bilang kaka yang orang Kupang bilang tasosok, langsung pi di sutradara, ya? Langsung pi di sutradara. Itu apakah kaka pi di situ karena ada kaka pung teman ka yang su main duluan di situ, atau ada kenalan ka yang main duluan di situ? Atau? Son ada, son ada. Nah, kaka tau dong ada syuting di situ? Beta lia karena sering di situ tu gang film. Namanya gang film. Jadi tampa syuting. Iya, iya, iya. Tampa syuting. Beta tau di situ gang film, jadi orang-orang biasa syuting situ. Beta tanya security, maso nonton bisa ko sonde? Dia bilang bisa. Nah, beta maso nonton ko bingung-bingung ni juga orang juga. Orang juga takut-takut ini sapa ni, mau kira begal lai. Orang juga tanya-tanya, lia botong dari ujung kaki sampe ujung rambut. Bae ko botong pi ju rapi. Nah, dulu botong pi kameja. Kaka pi syuting kameja memang. Beta kameja dulu. Memang niat. Kameja, celana panjang, sapatu. Dulu masih sepatu Caterpillar tu masih agak zaman-zaman. Itu sepatu masih ada di Warna-warna coklat. Warna coklat. Sepatu sejarah. Sejarah ini, Om Randi, itu sepatu sejarah. Yang pake itu dulu ganteng tu. Asli, kaka. Terus, terus, kaka. Sudah, jadi saat itu be syuting. Pokoknya style terbaik sih itu saat. Pokoknya be yakin itu yang terbaik. Sakarang be lia kamari penampilan juga agak lucu sih. Mau lucu ko karmana sih, itu awal dari beta merintis karir. Iya, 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 betul, betul. Akhirnya dari situ, tapi puji Tuhan saat itu one take. Dong kas beta skrip, naskah, be baca terus be improv, be tanya, "Pak, ini bisa baomong pake bahasa sandiri ko?" Kaka mau improv deng kaka, iya, kotong pung bahasa ni. Bahasa. Akhirnya be bilang, be logat Jato Bangun, son apa-apa ko. Terus, terus. Nanti kaka Jo lia di Instagram. Oh. Ada yang paling bawah tu. Paling ujung bawah, ya? Iya. Instagramnya nama Osni, Osni Hun. Osni Hun. Nanti link ada di bawah. Oke, siap. Jadi, one take, beliau juga heran. Maksudnya secara botong orang awam ni baru. Nah, botong orang awam ni dulu botong nonton sinetron ni orang kalo akting jelek, botong pikir bagus. Nah, setelah botong terjun di situ, beta juga dulu, yang untuk sekarang be nonton yang ke video yang dulu tu be lucu. Karena ke kaku, tegang, omong ju artikulasi suara son jelas. Iya, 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 iya. Sebenarnya bukan karena faktor son barani atau mental jatuh atau karmana. Tapi memang namanya apa, sesuatu yang baru tu. Iya, sesuatu yang baru. Apalagi kaka tadi cerita bilang dulunya kaka mau jadi anggota tes polisi, tes tentara, terus kaka, apa yang buat kaka tiba-tiba banting setir, beta mau jadi aktor sa? Oke, jadi itu tu sebenarnya beta pung cita-cita masa kecil. Oh, memang masa kecil. Oke. Dulu beta zaman belum ada parabola, botong di kampung. Pake kaset ni kaka. Botong beli kaset 10.000 di pasar. VCD bajakan dong. Pake VCD. Jadi dulu film Preman Kampus. Oh, iya. Dibintangi oleh, mohon maaf, aktor senior Roger Danuarta. Oh, iya, iya, betul. Jadi dari situ beta terinspirasi. Termotivasi. Ke be lia ini keren. Maksudnya itu cerita tu menarik. Selain menarik tu ke membuat botong pung semangat atau gairah pengen berada di situ. Oh, siap, siap, siap. Terus, terus, terus. Setelah itu, kadang ni be dulu juga sering nonton-nonton film di Indosiar ni. Yang baterbang kiri, baterbang kanan. Dulu tu Afdal, aktor utama dulu, Afdal tu sering sempat terkenal. Kan dulu Gen Tabuan, dulu SCTV dong ni belum, maksudnya FTV dong ni belum booming saat buat beta, zaman beta masih SD. Iya, iya, iya. Ya sudah, dari situ pokoknya kadang beta SMP itu be dudu nonton juga sambil buka jurus. Dudu bertapa begini, begini. Itu latihan memang. Asli ya itu. Ada beta pung senior, senior perguruan, beliau dia pung nama WT, Willy Teva, Paraden, anak Kupang. Dulu dia salah satu Kaka pung mentor dulu, ya. Iya, beliau tu yang sering lia beta TV, sampe be pung mama almarhum. Makanya be pung mama yang su meninggal ni, be pung mama bilang, "Bosong katawa be pung ana." Mamtua pung kata-kata, beliau masih ingat. Dia bilang, "Bosong katawa be pung ana, ma beso-beso kalo be pung ana maen sinetron, dia son pili kas maso roko." Itu tu yang maksudnya menjadi Kaka ingat terus sekarang. Beta ingat sampe hari ini. Dan beta pikir ketika botong memulai karir di entertain, botong berada di ibu kota negara, Jakarta, pasti botong belajar untuk bukan hanya di posisi itu sa, botong belajar untuk merendahkan diri. Betul, betul, betul. Awal be di Jakarta ju beta belum terjun di situ ni, beta ju karja laen. Oh, kaka sebelumnya ke Jakarta tu apa? Kesibukannya awal apa? Awal tu beta di be pung kaka di Mangga Besar, beliau yang sekarang promotor tinju, Hotlifun. Oh. Beliau kan punya agen, PT Victory Target Indonesia. Oh. Jadi itu yang penarikan-penarikan motor. Oh. Nah, jadi beta kerja sebagai matel, matelang. Sebenarnya dia pung nama tu bukan matel, profkol. Apa tu profkol? Profkol tu yang artinya sering ketik-ketik pake communicator atau sekarang pake Android, ketik-ketik motor yang son pernah bayar ni. Jadi makanya julukan matel, karena memang matelang. Jadi dia dari jauh sa dia sudah play motor yang ketik motor, dia su lia itu motor yang son bayar, dia datang masuk, botong kejar. Kerja beresiko. Di Jakarta le. Terus, terus. Nah, setelah itu baru beta kerja di, beta bilang be pung kaka, seandainya kalo be son keluar dari be pung kaka ju mungkin be son dewasa, maksudnya be son mulai casting-casting. Be bilang, "Kaka, biar karmana pun be harus keluar dari sini." Beliau son mau. Dia bilang, "Kalo di Jakarta ni nanti lu karmana?" Be bilang, "Son, be kos." Betul. Supaya beta mandiri, terus beta mulai karir. Dari situ pun be belum ini, belum terjun. Be sempat kerja di kedutaan Singapura selama 3 bulan. Wih. Iya. Jadi bodyguard. Jadi dulu ada kawan di situ, jadi kas maso be di situ. Botong jaga bos pung ana. Dia pi mana botong iko terus. Jaga-jaga. Iya, kadang botong jaga di rumah. Kalo dia son kaluar ya botong tunggu di rumah. Jaga di pos. Iya, iya. Terus, terus apa yang buat ini, apa, kaka akhirnya banting setir ke? Jadi itu yang buat be banting setir tu salah satu ya, beta ju pengen botong ana-ana Timor ni menunjukkan bahwa botong punya power, artinya botong punya skill untuk berada di dunia entertain. Betul, betul. Dan memang itu salah satu, maksudnya itu su ke cita-cita begitu. Memang su cita-cita. Dan sekarang terbukti banyak anak-anak yang sudah mulai berkarir di dunia entertain di luar sana. Penyanyi berapa banyak, terus ada pemain sinetron justru berapa banyak di sini. Lumayan. Ada yang betul senior hebat-hebat tu. Iya, iya. Kemarin juga baru habis deng Om Tommy, Tommy Raja dong. Tommy Raja. Kemarin Bang Beta. Oh, iya. Asik. Bang Beta. Bang Beta. Tendangan si Madun itu orang enak dong tu. Beliau dulu sebenarnya karir maju, cuman karena ini toh, Kaka Randi, mungkin dia pung orang tua orang son mau ko karena itu pulang kampung. Pulang kampung. Tapi pulang juga artinya pulang dia sukses. Iya, betul. Sonde kosong. Sonde kosong. Betul ni, mas pulang kosong. Ini omong kosong ni, jadi buat beta tertarik untuk tanya kaka dong budget. Weh, kalo masalah budget ni kayaknya rahasia perusahaan, e. Rahasia. Privasi. Ya, privasi. Ya, tapi cukup untuk bayar kos, beli baju, celana, makan minum, nah. Traktir maitua dong. Weh, kalo maitua belum ada. Maitua belum ada ko? Hai, ko jauh-jauh sampe Jakarta baru ocong ni sama sa. Ada sih ada, maksudnya dulu. Oh. Tapi untuk saat ini memang memang lagi kosong. Lagi kosong. Asik. Jadi beta omong ni lurus-lurus supaya beta jang berdosa itu karena masalahnya beta ada yang senior dua orang di sini. Jadi kalo beta omong ko melanggar hukum kayaknya bahaya. Asik. Jadi kalo ada nona-nona dong yang juga lagi kosong, ya silakan. Atau IG. Sapa tau dia kan. Ini barang kalo masalah seiman, botong gas. Jang rem. Gas, jang rem, Bang. Oke, kaka. Masalahnya pas Kaka Jo yang tau persis kalo nona-nona Kupang, botong di Soe jadi. Boleh lah, nanti main-main di Kupang to, main-main di Kupang katong boleh lah. Jalan-jalan di sana. Katong pasiar oto di sana to. Botong ni ju, kayaknya dong ju. Iya, botong ju sana. Oke, kaka. Di apa? Di anak jalanan apa? Newborn atau apa? New Beginning. New Beginning, ya? Iya. New Beginning itu kaka sebagai siapa? Beta berperan sebagai Ari. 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 Itu temannya apa? Ari itu beta pung leader, James Thomas. James Thomas tu dia sebagai leader. Dia sebagai aktor utama peran antagonis di film Anak Jalanan, A New Beginning. Itu karmana ceritanya kaka bisa tergabung di situ? Jadi ketika beta tergabung di situ kan dulu maksudnya kan su ada agensi, beta su punya agensi. Jadi, waktu itu kan screen test. Ketika botong datang di MNC harus screen test untuk masuk di situ. Tapi ketika be datang, langsung ada yang bilang, "Ini kan di sana dong sering panggil beta bukan Osni Hon, panggil Tiger," ke nama peran Tiger. Tiger, ya? Nama peran. Itu judul dulu yang panggil-panggil begitu. Dulu kan beta pernah dapat peran di ada salah satu film tu. Jadi sudah itu su mulai itu kan dong panggil-panggil begitu terus. Dong bilang Tiger ni su punya pengalaman. Dia pernah main di Love Story kemarin. 20 episode. Oh, kaka Love Story juga. Iya, beta pernah jadi main di Love Story. Love Story waktu itu beta sempat ketemu senior, Anjasmara. Bahkan beta pung lawan. Beta pernah fighting. Adegan, orang Kupang bilang adegan bakalai deng beliau. Maksudnya satu kebanggaan tersendiri. Iya, iya, iya. Beta bisa ketemu aktor-aktor yang dulu botong hanya lia di TV. Botong sampe dulu kan belum ada listrik di rumah juga botong jalan kaki sampe bawah mo nonton TV. Hanya perkara mo nonton TV. Bawa kain deng pegang-pegang kaset ni. Kalo dulu botong SD ni botong motor satu-satu ni, botong motor botong jalan kaki, jalan potong. Hanya pi nonton, batul. Hanya pi nonton. Hanya mo pi nonton sa. Terus, terus, kaka. Jadi setelah di situ, beta datang di MNC, beta pung agensi ni yang suruh datang. Beta sampe ju dong bilang, "Ini kan su pernah main di Love Story, jadi son usah screen test." Beta bilang, "Oke lah, puji Tuhan kalo begitu." Sudah. Akhirnya awal mulai episode 1 tu su ada beta. Iya, iya, iya. Nah, episode 1 tu beta belum dapa nama karena persaingan. Di situ persaingan ketat. Episode 1, 2 be ada. Tiba-tiba 3 tu be son ada. 3, 4, 5, 6, 7. Masuk 7 be son ada ju. Beta bilang, "Tuhan, ini jang sampe kamarin ni beta ada, ada yang kurang, ada yang kurang, beta pung akting kurang, atau beta datang sering terlambat." Padahal beta sering on time, datang tepat waktu. Itu pasti. Dikira kotong ni kan sering to jam karet to. Hanya memang kalo botong su terjun di situ, botong harus datang tepat waktu. Son bisa bilang sonde. Jadi, mulai be pikir son pangge beta lai. Jadi memang son apa-apa. Kalo memang sonde ya mungkin belum rezeki. Belum rezeki di situ. Bukan botong pung berkat atau karena. Ya, betul, betul, betul. Ya sudah, masuk episode 8 beta dipanggil. Beta dipanggil episode 9, 10, 11, pokoknya dan seterusnya sampe episode 100 lebih. Ya, puji Tuhan, beta merasa bersyukur karena itu beta pung doa. Desember tanggal 31 beta bilang, "Tuhan, bagaimanapun caranya, beta harus dikontrak di salah satu sinetron." Jadi memang ini bukti nyata bahwa Tuhan tu baik. Untuk sapa pun. Ya, buat yang, bagi yang percaya, semua orang percaya. Iya, iya, betul. Jadi itu, ini, botong berbagi dengan beta pung senior, Kaka Jo, Pasiar Oto Channel. Jadi, ini ju maksudnya jadi kesaksian. Ya. Semoga jadi berkat buat, maksudnya buat semua. Banyak orang buat. Iya. Iya, iya. Iya. Jadi, sudah be di situ, padahal di situ tu persaingan ketat. Jadi, Satu hal yang rumit ketika botong ketemu, botong berhadapan deng satu frame deng aktor hebat. Itu botong harus berusaha untuk yang kasi yang terbaik. Tapi puji Tuhan, maksudnya botong sering, aktor hebat sa ju sering bisa bikin kesalahan, bisa tiga kali take, empat kali take. Nah, botong harus berusaha untuk one take, paling dua kali take. Ya, beta paling salah mungkin dua atau tiga. Son pernah lebih dari itu. Tapi sering satu, dua, itu sa. Karena beta pikir, karena botong ni dari desa, botong harus tunjukkan yang terbaik. Ya, betul. Supaya botong tetap dipake. Botong jaga nama lah istilahnya. Betul. Iya. Karena masalahnya botong ni son ada, maksudnya son punya kenalan orang. Botong kosongan, pi ocong ni. Pi ocong ni. Modal nekat. Modal nekat. Pokoknya saya Fatou nekat. Kalo orang Soe itu saya Fatou nekat. Saya Fatou nekat. Jagung bose. Oh, saya Fatou nekat tu itu e. Itu. Nekat tu. Saya Fatou ni orang marga. Saya Fatou ni marga kan? Marga, marga. Saya Fatou ni marga. Ketemu batu ju taro. Oke, oke. Terus kaka, beta mau tanya, apa sih suka duka yang kaka rasa selama berada di dunia akting? Wih, talalu banyak. Ya. Yang paling membekas lah di kaka. Oke. Atau paling berkesan buat kaka. Yang paling berkesan tu di saat sonde ada job. Iya, itu pasti. Pasti. Karena botong ni tunggu. Ini hari botong, kan botong berpikir botong ni su terjun di. Dan kaka son ada kerja lain waktu itu? Son ada. Beta mulai. Atau yang tadinya matel tu masih lanjut? Son ada, beta son matel, matel. Nah, be pung kaka marah. Justru beta kerja begitu sa be pung kaka bilang. Bahkan be pi latihan tinju sa be pung kaka bilang, "Lu ni mau jadi aktor atau mau jadi petinju? Lu mau muka rusak atau mau ini?" Oh iya, betul, betul, betul. Dia bilang, "Lu mau kerja, kalo mau fokus, mau memang impian di situ, ya fokus. Gas di situ." Kan beliau bilang, "Lu harus jaga muka." Masalahnya, atau ke mana? Son mungkin main bonyok-bonyok sih. Kecuali dapat perannya, ada dapat bonyok juga, iya toh. Jadi suka dukanya itu. Jadi 1 minggu tu botong bisa, kalo umpama dulu kan sebelum di Anak Jalanan tu, iya, iya. 1 minggu tu botong bisa ke job 1 minggu bisa dua kali. Nah, itu tu yang lumayan, ya. Jadi hambatan. Ke hari Senin botong ada job, Selasa, Rabu son ada, Kamis baru ada. Jadi, ya botong menikmati, mensyukuri. Yang dia beta bilang yang pas-pas untuk botong kebutuhan. Bisa bayar kos, bisa makan minum. Bisa makan minum, itu cukup berasa nanti ke depan, karena beta pikir botong kerja dulu, kasi yang terbaik. Ketika botong lakukan yang terbaik, pasti berkat lebih. Amin. Haleluya. Puji Tuhan. Ko tu ke KKR ni. Oke, kaka. Kaka sekarang su bisa dibilang, ya, bisa hidup lah dari dunia, profesi yang sekarang kaka jalani toh. Terus kaka, apa kaka pung rencana ke depan sih? Beta pung rencana ke depan, beta juga pengen jadi, ya, seperti aktor-aktor lain. Maunya beta juga pengen jadi berkat buat orang lain lah. Intinya. Aduh, ini alarm ju. Sabar, sabar, kaka. Oke, oke. Minta maaf. Siap, gas. Jangan. Iya, iya, iya. Gas, jangan. Sorry, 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 sorry. Kalo rem takut semua tak habis. Oke, oke. Terus, ya, kaka pung rencana ke depan? Beta intinya pasti beta pulang dolo. Nah, setelah itu beta rencana ke depan, beta meneruskan karir dan beta pengen lakukan yang terbaik. Beta pengen kasi yang terbaik buat. Kaka memang sudah fokus, memang betul-betul mau fokus di ini bidang, ya? Sebenarnya beta hobi politik. Oh. Weh, ini salah, kan? Weh, weh, persiapan 2024 ini, jangan sampe. Haleluya. Jangan sampe turun. So, ini karena itu. Oh, sonde. Sonde. Jadi, kalo botong omong pi caleg nanti botong jurus pi laen. Kata omong politik lah. Intinya botong merakyat itu penting lah. Sonde, kalo untuk hobi. Oke, oke, oke. Hobi-hobi untuk, ya, jadi seorang politis, beta juga suka. Ya, sama, sama, sama. Beta juga suka. Pasti Om Jo juga suka juga. Suka. Om Randi juga, beliau mau caleg ini kayaknya. Suka juga. Ini sukanya karena apa? Karena katong bisa apa ya? berbuat lebih banyak buat kotong pung orang-orang sekitar kalo kotong duduk di situ. Itu yang menjadi kebanggaan untuk beta pribadi. Botong jadi berkat ketika orang, misalkan sekarang yang be jalani, be bilang seperti yang Kaka Jo tanya, ke depan tu mau pengen, maksudnya ke depan kepengen apa atau mau ke depan seperti apa kan. Beta tu pengen menjadi berkat buat orang lain. Ketika orang nonton botong, orang terhibur, itu sukacita yang luar biasa. Iya. Betul. Betul, betul. Ada sesuatu yang orang dapat dari kotong video, baom-baom son jelas begini juga. Artinya, itu berkat, kan? Semoga dia diberkati lah. Amin, amin. Bukan berarti botong bilang begini, botong paling benar, botong jauh dari kata yang bilang botong sukses. Weh, sebenarnya masih banyak yang lebih sukses. Sebenarnya bagi beta ni, botong ni jauh dari kata sukses. Betul. Sederhana, tapi beta mau botong jalani hidup dengan syukur sa. Intinya begitu. Kaka Jo yang sekarang luar biasa juga. Aduh. Ini channel Pasiar Oto, Pak. Beda. Gas. Aduh, ini kotong kas turun. Di belakang juga ada senior kita. Ada Kaka Randi Tafuli, luar biasa sekali. Bacarita, kawan. Bacarita. Jadi coba basodara dong moloi-moloi sedikit di kaka beliau pung apa. Ada orang-orang enak dong di situ juga. Ini kayaknya pemain lokal, botong jadi CS abadi ini. Asik. Amin, amin, harus, ini deng guru jadi. Kotong harus belajar banyak kalo apa, Om Randi, kotong harus belajar banyak dari beliau ni. Betul. Banyak hal yang kotong musti ambil dari beliau. Beliau pung kerja keras, beliau pung niat. Niat. Iya to. Intinya kan semua kan niat. Kaka pi sorong diri di sutradara tu sonde semua orang berani begitu kan. Terus latihan buka-buka jurus dari SD le. Asli. Latihan buka-buka jurus. Berarti be pu ana sekarang ni ada suka buka-buka jurus di apa? Oh, dia suka nonton buka jurus. Dan itu dia nonton apa? SmackDown. Gila. Oh, iya, sampe dia banting dia pung bapa. Bahaya ni. Be bilang, kaka tadi carita begitu tu, be pikir langsung pi be pu ana. Aduh, ini su buka jurus di apa ni? Jangan sampe dia mau jadi aktor. Tapi semoga dia pung jurus-jurus itu tadi tu berbau positif tu kan. Apa, ikut mengikuti jejaknya Kaka Randi to, bisa ke hal-hal yang positif to, sonde negatif to kan. Oke, siap. Memang jangan itu anak-anak, dia pu hobi to jadi. Dia pu hobi, dia senang di situ, yang penting lapas. Lapas. Yang penting sonde pukul orang pu anak. Sapa tau beso-beso dia bilang, apalagi dia pung bapa ni kan su YouTuber. Astaga. Ini ni kan, weh, ini masalahnya gas deng rem ni. Mama. Ini botong son rem sampe Tuhan datang. Kotong main todong orang, seorang dari Jakarta sana ada datang liburan juga kotong ganggu dong pu waktu. Son, ini sukacita yang luar biasa, be pung senior dua orang yang... Astaga. Guru lah, karena beliau su berkeluarga, jadi memang suhu. Betul, betul. Iya, apalagi yang di belakang, belakang kayaknya sudah atau masih mau perencanaan. Masih cari. Nanti lah. Nanti beliau ini nikah botong datang, Kaka Jo. Amin, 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 harus, harus, harus. Nanti kotong sampe. Nanti botong gas. Yang penting undangan sampe, kotong sampe. Kalo yang di muka undangan di ini Jakarta, oh iya. Aman, nanti berat. Be su omong, be janji sama omong kosong. Amin. Ini ada di video ni, Bang. Ini ada di video ni. Jejak digital ni, Bang. Soalnya be turun pasti Kaka Jo di Kupang, be bilang, "Kaka." Harus, harus. Nanti kotong naik soal sama-sama to. Be deng suhu nanti, suhu. Jadi, oke, Kaka. Oke, Kaka. Kaka yang sebagai orang NTT yang sudah mulai berkarir di nasional lah ya, di Jakarta. Karmana Kaka liat potensi kotong pung ana-ana muda ni di Kupang, di NTT lah umumnya tu, untuk berkarir di Jakarta, di ibu kota? Sebenarnya botong pung ana NTT itu potensi itu luar biasa. Botong pung ana daerah ni mulai dari Soe, Kefa, pokoknya NTT lah. Iya, Kota Kupang, terlebih Kota Kupang ya. Betul. Karena dong tu, ya orang kalo bilang gaga, gaga. Iya. Jadi face ni paling penting. Itu salah satu faktor utama untuk menjadi seorang bintang film. Betul, iya. Itu face ni mendukung, Pak. Masalah biar doi son ada yang nanti face. Face, bukan, sorry, sorry, salah ya. Tapi memang face nah, yang orang liat duluan to. Orang liat duluan. Iya to, Kaka? Cover ni penting juga. Iya. Berarti itu istilah yang dong bilang, "Don't judge a book by its cover." Setuju. Kadang-kadang, tapi dia benar di hal-hal lain. Hal-hal lain to. Iya. Tapi kalo di dunianya Kaka ini itu face juga menentukan, sangat menentukan, sangat ya. Menentukan juga. Karena maksudnya harus berkarakter juga. Iya. Kan muka ni ganteng, cantik banyak. Banyak. Tapi harus berkarakter. Berkarakter. Son mungkin yang main sinetron tu cantik semua. Cantik semua. Sudah. Ganteng semua. Akhirnya itu tu pemeran utama. Iya tu, betul, betul. Jadi katong punya peluang sebenarnya, kan? Sebenarnya orang Kupang tu punya peluang. Bahkan botong Kupang ni juga botong bisa buat film sendiri. Iya, betul. Benar, benar. Kalau dari Pemda, betul, atau botong ada Pemda dari Kupang, botong bisa buat film, buat salah satu PH. Botong bisa datangkan salah satu aktor utama dengan aktris utama lah. Iya, untuk dongkrak. Dongkrak. Setelah itu botong pake ke Miss Putri Indonesia dari Kupang. Talent-talent lokal dong. Talent-talent lokal dong. Itu tu bisa. Iya. Itu tu bisa. Nah, ketika itu botong bisa jual. Ketika bagus, botong bisa tawarkan ke SCTV, RCTI. Botong coba lah, mencoba. Betul. Yang penting ada yang mau mendana. Botong bikin FTV lah. FTV itu kan tayang paling kurang di TV itu 1 jam. Iya, film-film pendek. Film-film pendek. Ya, sapa tau botong di Kupang bisa. Masalahnya kota Kupang ni sekarang su talalu maju. Asli. Jadi teman-teman sana konten kreator dong banyak yang sukses-sukses dong. Kaboax dong, ada beberapa teman-teman yang lain. Beta salut, keren. Iya. Maksudnya itu sampe di sana, kaka dong ju nonton di sana. Beta kalo kangen kampung, nonton. Beta sempat liat di, ada salah satu video yang beta suka tu, mungkin karena bukan disebut so'e, bukan juga, bukan karena, "Eh, kaka, ko so'e lo." Nah, itu bosan itu. Bosan. Jadi, itu kata-kata tu, kecintaan akan botong pung daerah. Jadi kenapa beta di Anak Jalanan, beta sering pake salendang di beta pung kepala. Iya, iya, beta sering liat. Beta ikat salendang, itu tu karena beta bangga bahwa beta anak Timor. Bahwa beta lahir di Timor. Hanya ada satu hal yang hanya ada di Timor. Mungkin beta son tau di tempat lain, tapi di So'e, sekalipun dia punya, ini cerita e. Iya, iya. Jadi, dia pung keluarga, di orang lain, misalkan be datang ni be bawa kawan, biar di rumah ni son ada apa-apa. Jadi be pung orang tua akan lari taputar mau cari ayam untuk potong kas tamu. Betul. Padahal mungkin tiap hari botong makan sayur sa. Contohnya begitu. Betul, betul, betul. Itu tu yang be son temukan di tempat mana. Tempat. Itu kelebihan yang ada di So'e, maksudnya yang ada di Timor. Iya, iya, betul, betul sekali. Kayaknya di tempat lain juga sama. Intinya NTT. Iya, NTT lah. Pokoknya rata-rata NTT pasti begitu. Begitu. Pokoknya botong itu yang maksudnya buat beta cinta botong pung tempat lahir, cinta NTT. Iya, iya. Kaka pake tenun tu kaka improv atau iya, bebas? Beta awalnya be pake dari awal, be improv. Itu izin ke sutradaranya ka atau? Be son izin, awal be pake son ada yang komplain. Son ada yang komplain, ya sudah. Ya sudah, be pake terus, tapi be ganti-ganti. Pas be pake juga ada yang, "Weh, ini keren." Nah, pas ada aktor-aktor yang bilang ini keren, nah, be langsung telpon di kampung, "Tolong kirim satu ini buat be pung kawan." Oh. Jadi secara tidak langsung juga kaka promosi. Iya. Kotong pung mama-mama pung tenun-tenun di sana. Iya, lebih tepatnya seperti itu. Bagus lah kalo begitu. Oke, oke. Kaka, ini terakhir e, sebelum kotong, beta son mau ganggu kaka waktu terlalu banyak. Hajar sa. Wih, dia sampai. Oke, terakhir kaka, ada pesan atau tips buat kotong pung teman-teman atau ade-ade yang mungkin kepingin berkarir di sana? Oke, buat basudara semua yang ada di NTT. Ya, yang punya bakat ingin menjadi seorang public figure, seorang pemain sinetron atau yang mau jadi penyanyi lah. Iya. Yang punya bakat, ayolah kembangkan, maju. Bawa dalam doa, betul, terus fokus, itu yang penting. Kadang-kadang karena botong pung cita-cita tu botong iko orang. Oh, karena dia pengen Kaka Jo YouTubers, be ju pengen ke dia. Kaka Randi, be mau iko dia. Oh, ini kaka jadi polisi, be mau pengen ke dia. Jangan. Pokoknya kembangkan bakat yang ada dalam diri. Ya mungkin seorang penyanyi atau dia seorang apa, komedian. Itu. Jadi tetap maju. Intinya maju tiga langkah, mundur tiga langkah, tapi berada pada posisi yang keenam. Asik, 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 asik. Itu mungkin nanti beliau praktekkan. Amin, amin, amin. Katong berjuang dari bawah ni. Jadi intinya itu ya, katong coba sa dulu ya. Coba. Apa yang lu rasa di lu dalam diri tu, atau lu senang buat itu dan lu kayak lu bagus di situ, ya, lu fokus sudah di situ. Fokus. Maksudnya yang penting punya tekad. Sebenarnya be rasa Beta ju belum, beta ju jauh dari kata bisa. Intinya beta ju mau terus belajar. Jadi ini bukan beta menggurui beta pung basodara yang nanti nonton ini video. Botong ju, mari botong belajar bersama untuk maju, untuk meningkatkan botong pung tekad, botong pung gairah dalam diri untuk menjadi seorang, apa ya, public figure atau komedian atau penyanyi. Mari botong bangkit. Atau mau jadi pendeta. Iya, betul. Pokoknya itu tu apa pun yang saudara mau dalam saudara pung diri, gas. Gas, jangan rem. Intinya begitu. Intinya bisa jadi berkat untuk banyak orang. Makanya beta bilang ini son jauh dari, botong son jauh dari politik juga karena botong suka bermasyarakat. Iya, betul, betul. Misalnya botong jadi berkat. Kadang-kadang orang berpikir bahwa menjadi ke apa ya, DPR. Wah, enak, gampang, waduh, susah juga. Botong jadi, lu baru jadi majelis, sa pimpin jemaat 20 KK, sa pusing te. Betul, betul, betul. Pak Pendeta pung. Oh, son, son, yo, beta ju. Aduh, oke. Kaka Usni, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu di Pasiar Oto, Kaka. Minta maaf kalau ada kurang-kurang dari Pasiar Oto atau ada salah-salah kata. Talalu enak. Memang batul, gas. Pokoknya gas, jang rem. Apa pun itu di muka, gas, jang rem. Yang penting nanti ada orang depan dong tabrak. Tapi kan kotong kontrol to, kotong yang kontrol. Siap, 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 kotong yang kontrol. Oke. Oke, bapa mama basodara samua, sekian kotong pung Pasiar Oto ini hari. Semoga ada sesuatu yang Amin. bisa diambil lah, ambil yang baik, buang yang menurut bapa mama basodara samua kurang baik, to kaka. Siap. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata atau kotong pung apa di sini yang kurang enak dilihat atau apa, mohon maaf, tidak ada maksud apa-apa ya, kaka. Iya. Kotong ini murni sharing pengalaman dari Kaka Usni di sini saja. Botong saling berbagi lah. Saling berbagi. Semoga ini Kaka Jo pung video ini ada botong tiga orang di atas oto ya. Iya. Jadi memang Pasiar Oto ini memang botong bajalan di atas oto. Memang kotong pasiar. Kalo dolo botong pasiar bemo, kawan. Pasiar bemo e. Pulang sekolah satu putaran sampe Pura, baru pulang turun kembali. Baru turun kembali. Jadi semoga ini video jadi berkat buat semua orang. Amin, amin, amin. Botong juga mohon maaf kalau memang ada yang salah, Kaka Jo. Siap. Aman, aman, son ada salah. Penonton setia Pasiar Oto. Siap, siap, siap. Tetap dukung channel Pasiar Oto. Karena ya ada banyak hal lah menurut beta pribadi yang bisa katong ambil di situ. Oke, kaka sukses terus untuk karirnya. Kapan balik nih di sana? Beta rencana 2 minggu balik. 2 minggu lagi ya. 2 minggu dari sekarang. Siap, sukses terus. Semoga katong pi Jakarta, kaka sonde lupa katong. Siap, kaka, be jemput. Supaya katong pi main-main di lokasi syuting, mungkin katong bisa todong ini sutradara juga tadi, mungkin, mungkin. Aktor juga ini. Mungkin. Sapa tau to bisa bayar kos ko apa, ko beli ana pung gula-gula ko apa. Oke, bapa mama, basodara samua, sampe jumpa di video berikutnya. Bye. Siap, God bless.